Nja imwe wodine ya Nkuene, South Imenti, ni iremi ni kuthika mutana wao uria wakuire miaka 7 mithiru ni kuumania na nkucanio cia munda iria ikuringanithua bunene na mubunge wa gicigo kiu Shadrack Mwiti. Mwekuru mwene nja iji uria ni ntigwa ariuga mwaro ng'ina wa mwene niwe wenderie mubunge Mwiti munda juju nyuma ya mwene gukua na kinya kwaga gwa kuthika mutana wawe, untu buria akuuga ni bumuturiritie kieba kagitene gaka konthe. Mutugi Kare ni agutwacio. Kamera yetu narua ni ikujirite rugono rwa Kiriga nyuma yayo kuthiurunka nturene ya Majeru wandine ya Nkwene gicigo mbunge ya South Imenti, aria tutirimene na mwekuru ntigwa na riitwa Helen Waruka, mwekuru uria uri na ururu bwa mianka 7 kwithira atomba kunogokia mwana wawe, mwana uria augite ari mochari ntere cia Nyeri, mwana uria atiumbite kumuthika niuntu bwa mikuchanio jwa munda. Na mwana okwa kinya i mochari, o nandi turi na akuthiria miaka 7, na atigitite atia na atithiki. Tukienda kumenya mantu nkuruki jegie munda juu, Helen ethirite agitarira nyuma ya mukuru wawe Ruka Murithi gukua. Arong'ina ba mukuru wawe ni bethirwe bakiendia munda juu bokuchanira kiri Shadrack Mwiti Ithinji, uria thaiji ni mubunge wa South Imenti. Batina rutha rwa mwekuru uju ntigwa, aria kuringana na baruga iji yandikiri DCI ba Nairobi ni wakiri wa Helen Luka, kuri ntariki 14 mweri jwa 8 mwaka jwa 2021, kuthuja itagaria riu riari bau kwendia munda batina watho bwa Helen, aria baruga iji ikuuga mwekuru uju akarite mundene juu kuuma mwankene jwa 1983 ndiria agurirwe. Mundu uria benderetie na atwerwa ing'ania i Shadrack. Shadrack Mwiti. Ni uma ati ni tukujirite munda juju kuri ni mubunge wa South Imenti Shadrack Mwiti. Munda juria ni eka 078, enderetwe ni baria bakwirikana ni arong'ina ba mutigere Ruka Murithi, baria ni Florence Rinya na Janet Keigua Ntai, na kinya baruga ya gucwa munda juu, iria yategi ntariki 11 mweri jwa 4 mwankene jwa 2019, irithoma munda juu ni jwa Shadrack Mwiti Ithinji, kuuma ntariki 20 mweri jwa 1 mwankene jwa 2019, na no uria athaganirwe baruga ya title deed ya munda juu. No Shadrack uu nontu ataumo, nontu bariuga Shadrack ena title. Akiaria Helen Luka, ariuga ni betire koti ya nkubu kurigiria munda juu jwawe jutikaume njarene ciawe, indi bethira bagicindwa igamba ri, na bethira bagita kiri koti ya appeal, koti nene ya Meru, igamba riria ririgiri kugwetwa ntariki 16 mweri jwa 1 mwankene jwa 2025. Na risiti cionthe twinacio na mabaruga jonthe twinajo twi. Kimakania nandi ni mweri muthiru, Helen Luka ariuga OCS wa nkubu nejite kumwinga mundene juu, na kinya akirwa ethira akithikura mwiri jwa mukuru wawe, na nandi tukienda kumenya ukairi umwe bwa mantu aria buri, ni twikinyite gituone gia nkubu kwona OCS uria uregete kwaria na kamera yetu. Indi natwirite uma ni baikirie Helen baruga yumite koti iri na watho bwa kuuga ebere mundene juu, mwene uria ni Shadrack Mwiti Ithinji ajujukie watho bwa jairi, buriuga ethira akithikura mwiri jwa mukuru wawe Ruka Murithi Ntogwa Ntai kuuma mundene juu, na watho bwa jathatu ni Helen Luka abati kuthingatira watho buu mbere ya ntuku 90, na kethira ti uu akaritwa mundene juu kia inya. Watho bwa jana ni mwekuru uju Helen na ariti ngugi bawe, o amwe na mawakiri bao bakethira bakirigiria mwene munda gukara ku na thiri. Na bwa jatano ni OCS wa nkubu ukarungamira mutaratara juu Indi kiuria kinene, kiri watho bu tukujirite bwagitirwe ntariki 23 mweri jwa 6 mwankene jwa 2022, ni mugambithania munene Iya Yuka. Indi ntariki iria watho bu bwanenkaniri, kanya kayo gatiandiki, ni mwaka aki jwaandiki juria ni jwa 2024, na kinya saini ya mugambithania uju utio. Na OCS natwirite ati mwekuru uju Ereni ari wikirwa watho bu na aregere kubwikira saini, ethira agicoka nabu na migambo iji Ereni ethirite akimikujira. Ka borisi nandi irejaga aja, ikamatite into biao bionthe na micinka na mbi, bejite kugita atia kumpumagaria? O kairi, kia gwika werune, bene kwendia munda juu antune a Shadrack Mwiti Ithinji ni bacoketie gamba kairi koti ya Nkubu kuri ntariki 12 mweri jwa 11 mwaka jwa 2024, bakiromba igamba riri rithikirwe na mpwi, niuntu Ellen Nduka nethirite akirigiria kana akiregana watho buria bwaejani bwa kwebera mundene juu. Igamba riria ririgiri ntariki 17 mweri juju mwaka ujuju. Thaa ii nyuma ya miaka 2 mantu jajokira, ibacokete kairi kotini. Kiri mbicha cia karaja, Daktari Shadrack Mwiti ni gikeno akiuga we agutigana na munda juu, na kinya mbeca iria agurite atigucienda. Na mbeca na munda gutikio nkwenda uni. Kumba kiuga bakiaga mwana atethiki, indacokerie aari ba ndugu antai baria bampenderetie. Uu wina bata ju nete akathikia mwana Ronald, but munda jwi na ene. Aria kinya Ellen augite Daktari Mwiti na abetite kwa wenja kuuga gutigana na munda juu, indi Ellen akiuga naregere beta kugarwa title deed yuma riitwene riawe. Twari kinya nyomba ewe, tukari nthi, turi a mukuru wa mwiriga, na uni, na muthomi, na mwara ucio ugu utikia kwona. Niu twetire kwawe twakara nthi. Atwira kinya mbeca iu no mbwireni kinya ntiucienda, bakare, bare cio, na ni ncikirire, na munda ntikujwenda. Nakio uria twonere twamwira na title iu enio, noke twite tukatharie kotini, na aregere. Muthiene ni iromba ria mwekuru uju ntigwa, igamba riawe kiri koti ya appeal kumwa kioto, atige gukurukira mithangiko, na kinya ethira akiona kanya kunogokia mwana wawe. Nkirombaga, inya mwana uu okwa, mbija kumuthika o au ithe ari. O uu ithe ari, mbija kumuthika. Ari o. Akara o bakaraniria na ithe au. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.